Adapun perut itu, maka engkau peliharakan akan dia dari makanan yang haram dan yang syubhat. Maka engkau sungguh-sungguh atas menuntut yang halal, karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Thalabul halali faridatun ala kulli muslimin." Artinya, menuntut yang halal itu fardu, wajib atas tiap-tiap orang Islam. Kata Al-Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala, "Wal halalu katsir, wa laisa alaika an tatayaqqana biwatinil umuri, bal alaika an tahtariza mimma ta'lamu annahu haramun, au tazunnu annahu haramun, zannan yahsulu min alamatin najizatin maqrunatin bil mal." Artinya, maka yang halal itu banyak, dan tiada lazim atasmu bahwa engkau yakin pada batin suatu itu akan halalnya. Misal kita bertemu dengan sesuatu yang halal, nyata halalnya ini secara zahir, batin kita jangan sampai menyangkal ini halalkah kadakah, karena sudah nyata kehalalannya. Nah, tetapi apa jar musannif? Nah, tetapi lazim atasmu bahwa engkau peliharakan daripada barang yang engkau ketahui bahwasanya adalah ia haram. Nah, yang kita harus berhati-hati itu adalah sesuatu nang haram. Kenapa? Karena memakan makanan yang haram itu berefek samping kepada zahir kita dua batin kita. Nah, zahir kita apabila sering memakan makanan yang haram, maka tubuh kita yang zahir ini nanti sulit mengerja taat kepada Allah. Sulit, koler beribadah. Kenapa? Karena tumbuhnya daging di dalam tubuhnya itu daripada duit atau makanan yang haram. Nah, lalu barat beribadah. Ada sesuatu nang haram. Dan jua beefek samping kepada batin kita. Nah, apa yang beefek samping dua batin kita? Nah, orang yang memakan makanan yang haram, yang kada halal, maka hatinya itu tertegah daripada mengingat kepada Allah dan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sulit handak ingat Allah, sulit handak ingat Nabi. Kenapa? Karena memakan makanan haram, lalu diharamkan Allah Ta'ala ingat dua Rasulullah. Nah, itu, tertegah inya handak ingat kepada Allah. Akhirnya, kalau hidup orang itu kada mau ingat kepada Allah, kada mau ingat kepada Rasulullah, akhirnya mengakibatkan pikirannya selalu memikirkan hal-hal yang diharamkan oleh Allah. Nah, masuk makanan yang haram, lalu jadi darah daging. Nah, limbah sudah jadi darah daging, darah tadi mengalir di pembuluh darah kita, masuk ke dalam hati kita. Mbah itu darah tadi masuk ke dalam otak kita nang haram tadi, akhirnya pikiran umpat jua haram, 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 haram. Nah, dan orang yang memakan makanan yang haram ini maka mengakibatkan kecanduan. Kecanduannya apa? Kecanduannya koler atau malas mencari pekerjaan yang halal. Nah, ujarnya, mencari gawian yang haram ja susah, apalagi yang halal. Nah, tuh. Akhirnya kecanduan dengan hal-hal yang haram itu. Nah, pikirannya kada beres, pemandirannya kada beres, gawiannya kada beres. Nah, karena pemakannya berasal dari sesuatu yang kada beres jua. Nah, pikirannya haram, jadinya perbuatannya banyak haram. Nah, bahkan sulit hatinya untuk menuntut sesuatu yang halal. Nah, dan jua urang-urang nang memakan makanan yang haram itu, ketika inya berdoa, doanya ditolak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kada kabul doa urang nang memakan makanan nang haram. Sulit banar. Nah, dan apabila inya penuntut ilmu, memakan makanan yang haram itu mengakibatkan ilmunya kada mau masuk. Kalaupun urang itu alim jua, ilmunya kada beberkat. Nah, Arti kada beberkat itu kada bermanfaat. Nah, bah bulik kada pakai urang. Nah, kada bermanfaat jadinya ilmunya. Ilmunya itu apa yang cocok dengan hawa nafsunya. Nah, inya memakai ilmu-ilmu itu disesuaikannya dengan keinginan hawa nafsunya. Nah, itu. Lalu pang misal kita sudah menuntut makanan-makanan yang halal, ternyata tertegah badan kita daripada taat. Nah, itu kemungkinan harta nang inya makan itu kurang beberkat. Nah, jadi apabila kita makan misalnya, nah, makan sesuatu, limbah kita makan itu, lalu timbul di hati kita ini girah handak beribadah, senang handak beribadah, imbah makan timbul tenaga, lalu tenaganya tadi digunakan sagan taat kepada Allah. Nah, ini menandakan berarti harta itu harta nang beberkat. Nah, atau bisa jadi harta ini sebenarnya bukan harta haram. Kayapa cara menjadikan harta itu harta beberkat? Dipaksa beribadahnya, imbah makan, ada tenaga dari makanan itu, tenaganya dipakai sagan berbuat taat kepada Allah. Maka hartanya nang kada beberkat jadi beberkat. Nah, adapun urang makan sesuatu yang halal, setelah inya makan, timbul menjadi darah daging, timbul menjadi tenaga. Sesudah menjadi tenaga, lalu tertegah inya daripada ibadah. Nah, itu menyebabakan harta nang di rumahnya itu jadi kada beberkat. Nah, jadi handak menjadikan harta kita itu beberkat lagi manfaat, bawa beribadah, bawa taat. Ini harta nang halal, ini harta nang nyata-nyata murni halalnya, bisa jua baakibat kepada ngalih berbuat taat, apakan lagi harta itu datang dari nang haram. Nah, maka dari itu, kita belajar memelihara parut kita, itu hakikatnya kita memelihara diri kita. Itu hakikatnya kita memelihara rohani kita. Nah, supaya rohani kita bersih, hati kita bersih. Hati yang bersih itu tarang. Nah, tarang itu nur. Apabila sesuatu itu sudah tarang, pasti melihat. Apabila sesuatu itu sudah tarang, pasti dapat. Nah, mudahan parut kita dihindarkan daripada makanan-makanan nang haram. Nah, jadi ada hikayat kisah abahnya Imam Syafi'i rahimahullah. Nah, ngaran sidin Idris. Jadi si Idris ini adalah urang soleh, urang alim. Nah, urang alim sidin. Syekh Idris ini berjalan-jalan di pinggir sungai. Nah, sungai yang mengalir. Lalu abahnya Imam Syafi'i yang bernama Idris ini melihat di sungai itu ada buah delima. Buah delima taka pinggir. Sidin dalam keadaan kehausan, kelaparan, tanpa pikir panjang diambil buah delimanya itu, lalu sidin memakan buah delima itu. Nah, dimakan sidin buah delima itu. Sesudah tuntung memakan buah delima itu, hanyar terpikir oleh sidin, "Nah, buah siapa yang kumakan ini?" Nah, ini orang soleh nih. Munnya kita mah sudah kanyang bulik. Ini orang soleh. Nah, buah siapa janya nang kumakan nih? Sidin kada sadar jua makan ini. Nah, lalu ditelusuri sidin, tulak sidin ampah ke ulu. Ilir kan ke bawah, ulu kan ke atas. Pasti buah tu datang ulu, kada datang hilir. Tulak sidin ke arah ulu, lalu bertemu sidin, melihat sidin dua pohon delima nang labat banar buahnya itu. Dan ternyata di situ ada tukang kebunnya, ada ampunnya. Lalu sidin bepadah, "Wahai tuan, ulun minta ampun, minta halal, minta ridha, ulun tadi ada di hilir di bawah. Ulun melihat buah pian larut, lalu ulun makan. Ikhlaslah pian ulun makan buah ampun pian?" Ujar ampun kebun, "Aku kada ikhlas." Ujar ampun kebun. Tekajut, anu, Syekh Idris ni tekajut. Nah, "Aku kada ikhlas," jar sidin. "Kecuali aku ikhlas, kecuali ikam begawi di kebunku tanpa aku upah selama 1 bulan." Jadi gawian ikam memberasihi, memanen buah, kariki kena daunnya. Nah, bersih kebun tadi gawian. Nang ngaran urang soleh, indah sesuatu haram tadi tamakan, indah sesuatu nang kada dihalalkan oleh urang tamakan oleh dirinya, digawinya. Dalam sebulan begawi umpat urang menjagai kebun itu. Nah. Mbah tuntung sebulan, ditanya lagi oleh Syekh Idris, "Wahai tuan, ulun sudah 1 bulan menggawi kebun pian. Nah, apakah pian sudah mengikhlaskan ulun?" Jar sidin, "Aku masih kada kawa ikhlas." Nah, jar sidin, "Aku kawa ikhlas, tapi ikam kawini anakku." Han. Jar urang ampun kebun, "Tetapi anakku ini bisu, buta, tuli, dan kada bisi batis." Pemulaan tersenyum ai mendangar dikawinakan, mbah mendangar buta, tuli, bisu, mandam ai hati. Tapi ngaran urang soleh, urang takutan sesuatu nang haram tadi masuk, sesuatu nang kada diikhlaskan urang tadi masuk ke dalam diri. Nah, dihakuni oleh Syekh Idris ini, dinikahakan oleh anak tukang kebun tadi, sidin jua nang menikahakan. Nah, mbah dinikahakan, ujar sidin, "Silahkan lihati anakku ada di kamar." Ternyata pas dilihati, ternyata anak sidin bungas, langkar banar. Nah, lalu ujar Syekh Idris, "Wahai tuan, kanapa pian madahkan anak pian buta, tuli, bisu?" Ujar sidin, "Anakku ini kada pernah melihat sesuatu yang haram. Matanya dibutakan oleh Allah daripada sesuatu yang haram. Anakku ini kada pernah mendengar sesuatu yang haram. Telinganya dibutakan oleh Allah dari sesuatu yang haram. Dan mulutnya kada pernah memakan hal-hal atau menyambat sesuatu yang diharamkan oleh Allah, maka Allah Ta'ala bisukan mulutnya daripada sesuatu yang diharamkan oleh Allah." Nah, lalu kawinlah. Nah, mbah sudah kawin, lahirlah Imam Syafi'i. Lihat alimnya Imam Syafi'i. Nah, kanapa bisa alim kaya itu? Jadi urang hebat karena kuitannya menjaga parut dari sesuatu yang diharamkan oleh Allah. Nah, jadi menghandaki kita bisi anak alim, menghandaki bisi keturunan yang alim, maka dari saat ini jaga parut kita dari sesuatu yang diharamkan oleh Allah. Nah, itu dijaga. Nah, bahkan abahnya Imam Syafi'i pernah berucap, "Wahai Syafi'i, sebelum ikam lahir, sebelum ikam ada di dunia, abah sudah berbuat baik dua ikam." "Apa, Bah, perbuatan baik pian kepada ulun?" "Sebelum ikam lahir ke dunia, ikam kucarikan mama yang solehah." Nah, mbah itu yang kedua, menjaga parut nih daripada sesuatu nang haram. Nang kedua, cari bini nang solehah, nang kawa mendukung kita mencari harta yang halal. Nya ada jua binian itu yang salah. Nah, menuntut laki kayapa aja dapat, akhirnya laki nang haram tumbasnya jua. Kenapa? Karena bini kada sabar. Nah, bini nang kada sabar akhirnya memotivasi laki untuk berbuat sesuatu nang haram. Nah, nyawa jangan bulik mun kada duit 500 ribu, skincare nda habis. Ujar paksa nang laki, nah, becari. Terdapat rumah kaum, bongkarnya rumah kaum, ambilnya HP tiga biji, jualnya. Nah, hagan nukar skincare. Nah, tuh, jadi bersabar kita dengan sesuatu yang halal ini. Nah, kita ini melaksanakan syariat diberi pahala oleh Allah. Ini melaksanakan syariat, walaupun secara hakikat syariat ini kada kawa memberi bekas. Begawi, begawi ini disuruh, walaupun rezeki datang dari Allah, gawian datang dari Allah. Jadi bukan asbab begawi datangnya rezeki, kada. Jadi gawian itu datang dari Allah, rezeki datang dari Allah. Lalu kenapa kita begawi? Karena disuruh. Nah, kita melaksanakan syariat begawi itu diberi pahala oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi di hati kita, misalnya kita niati, "Aku begawi, ya Allah, menuntut yang halal." Nah, itu. Andai kata inya kada dapat hari itu, andai kata inya kada dapat duit nang banyak pada hari itu, nah, tuh kita yakini pahala kita sudah dihitung oleh Allah. Kenapa? Karena kita melaksanakan syariat. Beobat pian ke rumah sakit kada mau baik, tapi pian dapat pahala. Kenapa? Karena sudah melaksanakan syariat. Nah, biar aja nda jar kada usah beobat, mati, mati, hidup, hidup jar. Beobat jua, melaksanakan syariat, menuntut pahala. Jadi orang-orang nang melaksanakan syariat itu diberi pahala oleh Allah. Jadi jangan sepelekan syariat. Nah, mengaji hakikat ketinggian, iya nang meunjun kendaraan kada sing kuncian. Nah, cuntan urang jua ai hilang. Nah, baapa aja bekunci mun sampai waktunya hilang, hilang jua jar. Mun kada kan anu ja jar, Allah Ta'ala kada handak jar. Biar malingnya artinya harat kuncinya, tejungkang jua ai malingnya jar. Oh, jar. Nah, pasrah nah, kada kawa jua pasrah gitu. Handak bujang selawasan banar inya pasrah. Jadi jangan jua pasrah. Nah, artinya kita ni melaksanakan syariat, disuruh menjaga. Nah, begawi ada misalnya disuruh jaga syariat, jaga mulut, jaga mulut, jaga parut, menjaga parut, menjaga mata, menjaga telinga, itu semata-mata melaksanakan syariat. Nah, supaya dapat ganjaran dari Allah. Nah, dan poinnya pulang, urang nang menggawi syariat itu adalah urang itu berarti kada menyalahi dengan sunnah. Nah, Nabi itu walaupun sidin Nabi, pangkat sidin tinggi, Nabi kada pernah minta makanan dari langit. Amunnya Nabi pun sekalipun kelaparan, kaya apa aja laparnya, pernah Nabi mengucap, "Ya Allah, nah, datangkan ayam dahulu." Jakahnya Nabi berucap gitu, kira-kira kabul kada? Kabul. Tapi Nabi kada handak itu. Nah, Nabi tetap sesuai apa nang disunati oleh Allah di dunia. Sunatullahnya sudah di dunia kaya ini. Handak makan, begawi dulu. Kulihan baras, nukar, makan, behira, gitu pang. Kita mun hidup kaitu-kaitu aja, bagawi, kulihan baras, bawa bemasak, bawa makan, behira, isuk itu pulang. Bagawi, kulihan duit, nukar baras, bawa makan, bawa masak, bahira. Kurang lebih kucing ai. Nah, jadi kita tuh hidup ada banding hidup dua binatang. Munnya kita hidup kada menurut, kada taat dua Allah, parsis hidup kita ini kal bahaim, kaya binatang. Nah, jadi nang membedakan kita dua binatang tuh apa? Ibadah. Nah, ibadah kita dua Allah itu. Mun hidup, kucing gin hidup. Mun makan, kucing gin makan, sudahnya bahira bakamih nih. Kucing maginnya. Nah, jadi kita nih lain kucing, lain binatang. Nah, kita nih makhluk Allah, disuruh melaksanakan syariat. Nah, jadi kita nih tetap melaksanakan syariat. Jangan sampai mengaji ilmu ketinggian, kebatinan, ah, serabanya dilapas, ya, nang akhirnya baju dilapas, selawar dilapas, bini dilapas, barang urang dimakan, jadinya nih barang urang nih barang Allah jadinya. Nah, ngaran barang Allah nih tasarah ai. Nah, itu, itu. Ini bahaya orang-orang yang nang kaya itu. Nah, jadi kita nih melaksanakan syariat. Nah, adapun yang yakin diketahui akan halalnya itu yaitu amat banyak. Nah, wallahu a'lam bishawab. Nah, ulun banyak-banyak minta halal, minta ridho dunia wal akhirat. Nah, dan ulun banyak-banyak berterima kasih kepada bubuhan pian seberataan yang hadir di majelis ini, baik bubuhan pian yang membantu dan jua menyumbang, ada yang menyumbang tenaganya, pikirannya, duitnya, makanannya, aqua, dan macam-macam, serta mendoakan. Nah, kita berdoa mudah-mudahan kita seberataan dipanjangkan umur, disehatkan badan, dimurahkan rezeki, rezeki yang halal, dimurahkan rezeki, rezeki yang halal, dimurah